man a thusiam nei a dinga khatvei sese hi, ti dungjui a. Khualjinna te jou a, ahung beisanna lou a, tuni, hi dangai, insung mite hi, hattuam mi a khosung le, sa le hanga u le nao, ngaina tute, bol thei bangma kanei lou nuam mangpa, ama mihing asi le hing, um thei lou ahi manin, avuina ding vaiguan kang siam uva. Mi vaiguan hing jang ding kahi nauva mangpa. Boina la, boina son um louva. Avaiguan te bul a pat a, atop tan nangman hung jahpi dingin, nangma khut a kahing lang sau ahi. Pa Pathen, nangman na kang pol in la, umpi in la. Hun jang ding te, ahilou ahile, Mangpa, sivuina, hun tan chiang a, nangman hung umpi, chuapi, nangma min loupina hing jouse, na khut siangthou a hung kilan in, umlamtu Jesu min kang thum ahi. Amen. Hatkom te hun chia a, amasa in, kang ding kia kia ngai non lou ding in LCC ten ang pan ding a, tua jou chiang in le, Elua te, tua jou chiang in le, Elua te, hi van in, tua jou chiang le, i teng teng, Hatkom te hun teng teng i jo chiang in, Thiampu inkuan, Lamka area in jong hun neo khat a chi jeh un amau pe ding a, tua jou chiang in aban, program aban, i paipi ding hi van in. Local LCC te, Tuni na leitung boina hino khong kal a, tuni na hun pha i chi mai ding a, inte te in a hung tohna tunga, ama sun thei le ama vak thei a, a paikhom, mihing paikhom te khempeuh te tunga, ka lungdamna thu athak in a kong puak ahi a, note khempeuh, tuni in a Toupa in athak in a thupha hung pia hen. Tuni in LCC in ka bol ngei dan u, kou jong ka hih ngei khat u ama. Tua a, thutang gen non louvin ama tanchin te va gen jong ngai non kei a hia, hi program a koi chia ti hi man in, a kua khempeuh in i thei ding, ka gingta a tanchin thei nuam te in program ana na en leu chin chin a i kijat sa kei la. Saptuam te in bol thei dang kinei non lou ahi man in, saptuam te in dan ka bol dungjui un, sihna manna tua khom le, chi in a, kigalna in a dangka 5000 ka bol pen u tuni in a inte pa in a hung lak sa khel la hile, tua pen LCC te hun jotna hung hi pa ding ahi. Tuni inte pa, Toupa min in sum. Le, hicheng a ka hun a jong i pa ning e. Kipa um a, hiche mai dia, khovel hahsatna komkal la, boina vengvung te kal a, tuni i deitep hilouvin, Pathen program, Nu Kimneo, Nungah Kimneo, ti dei ma, tunga ahung tunga, khatchom ten program, i ut louvin jong i mang dingin ahung tunga, le Pathen silsiam ahi a, amasan hun hoi hun thokeng, hitobang thugen theina ding le ama sun theina dinga hung umpi i bia Pathen in thupina tang masa hen lang. Tuni anai a gamla a, unau pi le pu, insah inhang te jouse a, Elua headquarter nu te, sih le tang in nabonun welcome chibai kabol ahi. Tuni in hi sina ahi a, Pathen program ahi a, Nu Kimneo hi sot a pat a, damlou a ana um ahi a, anungah lai a jong nungah fel ahi a, anupi nungah nupi fel ahi a, hinane jong afelna te jang man louvin natna hoilou, damlouna ding natna anei kha jeh in, tuni nang beisan a, i dapi mama uva, hinan jong i bol thei um seh a, Pathen in ama lhagao umpi tahen lang, tuni in nuten jong, sina manna tua um ahile, agalna in bel khat kabol uva, tua mi khu kang pe ding uva kapeh jou chiang un le, kahung beina pe ding hi, anun hung lahpeh le hoi va e. Ahile, tuni gingtat hoilou tah a nungah Kimneo in, leitung in khua abeisanna tungtang ahi. khanglai ten, LYF ten hi ka it mama uva, ka hao jong asia a, lunghel bang huai a, ahat lai a hi, U Kimneo, kou a dinga hi U Kimneo hi a, khanglai a kipe mama, tua le khompi mang ahi ai, la pol jil ahi ai, bang bang e ka bol um le, kou a dinga hi ka lamkai dinmun chet hi atuna, tam man si le jong hi ama hi afel le naupang dang tampi nget kolpi ahi a, tunin hi lunghel huai a, ahat lai te bang ka geldoh uva, na le khanglai ten hi bol thei bangma ka nei non si uva, ka it u hi, ka ngai u hi, tua le ka sun mama u hi chi etsahna in, ka loi ten puan khat toi vanin, kumi hing se vangin himi hi kou a dinga ka hun jo nau hi dia hi. Insung lama puan apu jo cheng uva program u kichai veve ding hina, program bana ina pai dinga. Lamka area thempu inkuante, ante ngal vai e. Khovel hoilou lah hun hoi hun manpha hung pia i Pa Pathen in tunia asite i uap thei ding, kigal thei dinga mipi hijat hung khop khomna a lungdam thu i gen ahi len. Abih tah in tunia mithi khu apa Jamkhosoi, Pa Jamkhosoi, soi ding jol jol na um na pat. Ama inte pa hi to. Inte pa hi 2009 a pat in Thempu Inkon kana kiphu uva secretary masapen a kana ja ahi a. Kum thum le chi vel term khat ahung jopi nua in aman hi ana nusia in tu in election kabol tha u le ama chairman dinga kakoi ahi a, kei hi khol phot ta dingin kakikoi a. Tua jeh in Thempu Inkon Lamka area ten kana peipi u, sao gen louvin gen mai leng. Masangin bol dan tuam khat kana bol uva, nan le jong bon atam jeh in kahei lamdang uva, tu in asum in dangka tam lou, 2000 siga nan kakipe uva. Tua jeh in tunia tami Kimneo tungtanga bol ding kahi nauva, bangteng jongle Kimneo in kum 35 program a et le kum 35 hun ana jang a, inan le kum 33 hoi deuva jangin ikoi ding uva, kum ni pen damdoi in lam toh kisa ja jang ana hi jeh in, kum ni athu abana Pathen in ama hi ina umlouva van lama apui tou le masa jo hi dingin ikoi dinga. Ama gal a hung suna hung pei nu le pa te, haosa upa te le koi po ahat kompi te tengteng nabon un Thempu Inkon Lamka area min in chibai kang bol e. Tu in kou kabol diu dangka 2000 kang pe ding uva, kum khu kahun tomna hita ding ahi. Pastor in la pi le. Tange. Program bana pai jel dia. Pute hun dia. Pute hun jang dingin, chairman in amau pute chen ngal vai e. Amen. Thu kapan masangin, naupang nou khat kahi a kei khu. Colony khosunga jong thu gen ngai jong hilou, bangchi ngai jong hilou. Huchia khu kathugen te jong um melmol maithei. Mo, thu le la jong kituah lou maithei. Pute khu nou nang sukhom uva, ahoi lama khu nang kaikhom uva. Athugen hoi e, ahao thugen hoi e, chi nang la khomsa ding hi vai, chia masa kang gen masa hi o. Gen ta le, hia insunga hi, Kimneo te khu, Phiangkho te hia bangchi dan deuh a, hi Thonghao hi, Hahao hi, apu teng hi koi a hia bangchi dan deuh e thu um maithei mo le na lungsim uva. Apu te khu ahile, apu tata te khu hile, khu lama um u mo le. Khu lama um ahile, bangchi dan deuh a, Hahao te khu pu teng kha koi hia chia hile khu. Khu lama um te hi chia le khu, hia, kani mo, Kimneo nu pen in khu, hi lama jong khu kou khu, apu dinga khu, amat mo. Hia khu kipa um, in hu bana hi, kou apu te hi, ati la gen a kapa thugen dia. Kapa thugen di. Ati ta kapa, hita muna khu kapang ding, kei tanga kapang ding jo di a kapa pen pui thei sa ma bangin ama hi Israel lama um ta hi manin. Bangteng hile jong, tuni huna hi, Kimneo beina tunga hi kada mama, ajeh bang jeh chi le hi, Kimneo jong hi kouna hung va kike. Atai atai, kholai dunga jong atai atai, smiling face kike. Pu, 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 chia khan mai mo. In, adam lai vel, in la vel ang, kholai vel ka ngaito chiangin hi, nopmo kasa mama, mi fel mama khat ahi a kathei a. Colony khosunga jong mi fel khat ahi a, mi taima khat ahi a. Ama Kimneo pen hi, mi fel mama ahi. In hubana, khovel hi mihing ipian ahile, ipian ahile, isi um, mo le. Mihing apian ahile, asi ding. Nikhat ni chianga, leivui a kisiam ahin, leivui soh a kia ding. Huchi ahile, ipian khu bang hi a um jia umna. Chi khu, ngaito masat ngai. Pathian in ei mihing te ahung siam pen, ama silhoi, ama deilam bol dinga khu mihing te asiam ahi a. Ei leitunga i um sunga khu, Pathian in adeilam te i bol ding, adeilam bang tah i bol ding, adeilam bang tah i bol a. Ama, bangchi gen ding. Ama dei bang tah lam te, lampi te jui ahile khu, ei tanvou ding, i lhagao tanvou ding, ahoi ding ahi a. Hujeh a khu ei tu le tu a, hilai mun, hita mun a, aum jouse a, bang e kan gen u chi ahile, i dam sung lai teng un khu. La phuatu jong gen a, koi koi jong gen a, i dam lai sung teng hin, Mangpa na sem chet va ui, Mangpa deilam bol chet va ui chi khu, tunia mipi te maiya kei, ha lou le chin lou, siam lou, sa sa kan gen hi vanin, tua le atopna dingin thu jong gen sao non ta dingin lang, tuni hun in, in neite tunga hi, kei apu te, kei apu in, bang hi sinan leng jong, ka tunga hasiatna jong tam dinga, na lungkim lou nau jong tam dinga, nang phunsan nau jong tam dinga, hute jouse hi lungset tah le hepi tah in Pathian min in tuni, Pathian min in tuni na kunga ngaidam dingin kan ngen ahi. Ka gen khial, ka gen valup le ngaidam un. Ka gen khat a sun khu, i tan chara dingin Pathian gua jol ta hen, kipa inge. Aume, te chu gen. Naupang ngen mi hina a. Koimo i gen kha lou tampi te um tham ding ahi, hina le jong hi a thei te in ki thei mai ki thei mai diu hi vanin. Ale, program bana paisun nalai ding in, in neite hun che a, in neite in, bang chi jat duai ma amau kijat kidan dan hi vanin in neite Pathian min in, tunia, hun chang ding in a che duai le. Ale, tuni mihing duhthusah deidan thu hilouvin, ibia i Pathian lemgelna toh kiton in, katanu u Vanneikim in anvasena tunga, khovel boi dante toh kangaito chiangin, mihing lunggel utman thu hilou nale jong, kisuan hoi bang akilang a. Tuni hi, kisuan hoi chi thei mai hilouvin, Pathian lemgel hina tungtona, insung vangsetna, mangbatna, tingna a, hung dahpi le hung kalsuanpi a hung pai, u le nao, ite, kamu chiangin, kakipah uva, katung uva kipah thu genin, Jesu Christ min toh, laidon le chibai bol kahi. Tuin, mipite le, pu conductor le, khat ton lamten laisem un lang, in neite huna, paidan khat, aban ban in. Hun tomkhat kangjan ding uva, tua chin, inkuan in neite hun hi, kitol to ding kahiu. Tuin, amasapen in, apa, kangpe dinga, apa apansa a, aute, anaote, anute, koi koi. Apan le masa bangin, hun hung hom tou kia ding a, tua chun, pa kiman jou cheng le ken hun top tak, a hun topna, kia ding in, hichin pai le um chi hi ka ngaidan u ahi a. Ngaidan kibang lou um le ngaisem lou chin ka chi ahi. Tuin apa Jamkhosoi ama hun ka pe ding. Apa bana ka nu chunga kilom asa bang hun hung hom tou ding ahi. Ama hun ka pe ta. Ta mi kong a kalsot jou lou te na leng. Mi hijat in mai in nung lam le, lam gel le. Mi jat pin kisol khom te tunga. Ka kipa mama, na tunga kipana chibai, abon a kipai sen lou chibai ka pu hi. Ka chanu hi, tua, san gen sa taleng. Acha pu te, ha hawin, ha gen nguda, pu hawin. Bang dia, chidan aman pu thung gen do, tele. Ka nu hi, kei toh ka kiten uva pat a, tungnung te in, ka tonu ding, ka naonu ding tia. Phai a ka um lai uva jong, Jacob Naothang, u nu dam lai, u nun a sanggam dia a. An nga, ang na pum lut pai a. Chule in ma, in hi lam kang tun le, haupa, Pu Thanglal in jong, sanggam numei neilou ka sanggam ding nahi, atia. Aman jong, ka nu a lam ding, atia. Apa te kou a, apa te toh kihouto in, le ta ne khom in, amau hi, amau kam la pia um a chule, Tamenglong lam, Tharon a um ahi a, ama nu a lam te, a u te hi. Hoiya hita, ima rin si thil le ka luang an ding cha, apa ahung pan hoi hi. Hoiya, Pa Hao hi hung ding ahi, chi, thei sem la. Abana, ka chanu, Vanneikim hi, program kiden, akigel tu ding kum 2021 a pat a, Khosi, ahu lama lut ahi a. Pata pat kikem touvin, ama damlou jeh in, anaonu, Delhi num deu hi nurse ahi a, Delhi a pat in September ha in ahung pai tou a, u kem di mo mo ahung pai tou ahi a. Aman, hoitah a kep tou, na tunga hin, kum ni tu July ha le kum ni tu tua chan ding ahi a. Ka kikem ta chan in. Kum 2022 September, October lah velin ahung ham a, ham chu siam lou. Abana, amit chu khu amu non sia. Hospital um lai a, para ka mit an bial hi a sia. Amit pen sa mai mol le kikam. A kikai hi a sia. Ni khat, kal khat vel chi jo in. Para electric na mi u hi a sia. Electric la mit lou. Amit khol mu lou. Sut mai a. Hum ya pat in hi ahung ham non sia. A thara dum ding ding mai. Kum khat pum lum pi hi. Kihoupi lou, pa chi lou, nu chi lou. Chule ama lum lum na lama, anaonu, num dei hoi in. Online pon pha, pon kha pon le mut kha thep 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 a lup sau le. Anung jang lam chu bang ma che a vang la lo. Tang lam ka si si lo. A keng jong a lup ta seng seng kon thei lo. A khut jong mi chibai bol le hichi tiang a kon thei. Hichi tiang. Ai sa sa chi bol le no ka chi va nau te jong in ma ma va. Mangpha chi ti chale. A jet lam kiss va, a kiss chu le good morning tina. A vei lam kiss le mangpha tina ai. A kithei to ve la. Oya. A vei lam kiss chu le mangpha ho le, nang nang ho, a kichi va. Chuta hung dam to va e mo cha. Nop mo la pen chu bang ta nau ten kum ni veng veng kum nu a ken chung hoi ding a ka gin ta le. Pathen ko ya ko le. Mangpa, nangma a dam jou lou ding ahi a le, nangma nang la sa vei cha. Kum 2021, bei tu kun December a, ka pun le, 21 ang mu sa dang dam ding cha. Ka ngaito ahi a. Che ko cha ka la le, 21. A 22 ang mu tua chu dam ding cha ka koi ahi a. Lo. Ana te ke kei seng, amit la, Doctor te phai lama, mi ka pui uva. Amit kui khat le hi, ana ko ta hi. Cha ko, che yang gen khat chu ka thei sia. Hichun damdoi hi mi sung sung le chun, hung sel doh thei kia ding hi, a chi ko, am chi ve ya. Le yong. Ken chu ka kun sa. Lungnop le diang gen pa, chi ko ka kel tam ya. I mit a gui khat pen go ding in, khat hung sel doh ding chi chu. Kin tat hoi lou leng, i lungkim na ding ang ket va ka chia. Hung hoi to na ding hi. A chi va. Ko che le, na in kol ha va. I ne phel le, ne khat a kiphel khen. I lam le kum khat a lut thei lou mong chin ken di bei. Ko chia ko. Ei lungkim kim na diang ken chu hi te ding hi a. Tu hung ham thei, ham hung kijil, ko lo chu ham chu thei cheng khol lou. BP stroke te dan deuh a khu hung ham phen anap te chu thei se mu. Ai va ko te thei lou, ko te le. Daddy, Mummy, chin ang ko thei sama. Kipa hoi mama mai a. Na le Pathen lemsah lou ahi ding a, Pathen in ei sanga dei jo ahi ding a. A khanglai te, hung ho uva, hung ve uva. Chule ama gol te, tun nupi bei tauva. Ten jong. A hung ve jel a, ni vei thum vei hung ve kha tauva. Ko chiang jong jong. Amasa pen hung ve lai, keu pi thei siuva. Aluk bia lam chu, aham chu mam thei sina le jong. Ka tate mi le le. Tuni sin a le chel va, himi ken lai, himi ken. Lo cheng hoi, chibai, chila khom jong tung thei a. Atung a luk ding del pet ko. Chang tung thei chi le, kipa lou hoi mama. Tu ka dam lou, ba chule a kip koi a, ka chanu nun. A jen dan te, mi li nung gen hen la. Aman chu, a kikeu kom de, doctor te to, a kikun san dan le. Wa, Uripok lama te to, a kikun san dan te. Ko chule, damdoi khat i mi mi la le, ni 15 te ding san le, 700 a bei a. Phai a va kile jel a. Cha va kile jel in, a bei ta chule, ni 15 jo chule, va kile jel, cha um jel in. Chule, a tahsa hat na ding, a sisan hat na ding chin. Kokeng te bang, Dajang la bang ka order uva. Chule va pal no te jong kop bang ja e kha, 10 val lam e kha. A tui a ke om sa jel cha. A sang hat mama, a tahsa hoi deu chule, i nung kal. Elin a khu bang sua a. Ana ne le ang lo ke kia. Chule, ana kipe chule. Tum khat um te cha lo kha jelin. Ai cha lo kha chule. A khu jong sua. Khu thei khol lo a chok sa cha kisan san na. Jan chan thum a ka nei hi. Ka lung dong a. Nidang a chu thumna de chu hallelujah cha khut chang tung to sa ya. Chan a chong tung to lo lo in. Voi na khut pa ve ka chi le. Pa, ka khut ka tuk lo ku chiang chiang. Ko ka so a. Bai a. Na la, la ba ka bol le te yo ko te video call a pa la kyo. Thumna le bai te. Ong ko, si bai, cha ka ba chia. Loi la le. Chi chu. Chi ba khat la le chi chu lungsim a va. Hou noi lou chi. Tong ba kigen thei sa. Ten jong hou noi lou to chi ba ka bol ni cha. Ang hol te kal suan te jong pai le le nang le deu. Cha kal pai na ding ko lungdon um e. Ten jong. Chi don ka sang. Ipi te boi ka boi to. Boi to cha ka phala. Ka te ho te to jong. Keu chala. Chibai ka bol chule. Na nao Khamon le lung chibai o, chule chibai a. Nao Olivia lung o, chule chibai chela. Jani, a khut ang la to cho lo i. Ka lungsim a lungsia. Atha, acha, akhu jel, akha su. Secretary lou in. Pa. Open to. Lungtang a koi a. Anao ter kum ni che chen. Koloi che le. Hung tam na ba ti ka kine na ma ma ya. Agenthei te Pathen phal no lou ding a Pathen in la sa. Ama simsa ya ama kila hi. Ei chu akul mei ti hi. Ja, kul ba ka ke ne mai le ba. Ta story te in gel te le. Mi po lo se lo ti ya. Mai se bun la. Mi tui den te lo kai ya. Gel gel le jong. Ama chu ang paisa te me Pathen punga akol dam ta ding ti ngai dan ya. Nang jong sem pha la. Pathen konga na la bol khen teu le ngaidam ngen la, ko chule le dam ngei ngei le. Hiche ang ken kol kum ni ken, le dam lou le ken. Gilou te konga, na pum, apum jai la, Pathen thu ken, na pai ding na kalson na. Ko chule ho le, chi. Le lang chi, le ham siam thei sia. Pathen konga, ka gen a. Napa, naman, jong jong, na bol khen thei a, ahivanga, ahung na pe kia a, chin na thu mun, thu le la te a puang jan a pai hi. Chin na chu naman bol, chin chu ka thu mun a chu ya hi la leng. Pathen in, atahsa te, akeng te, akeng bang jong, kon thei lou chule, na keng chin lou ka chule, am lou thei a, ka kinem ma mai mai a, hung kon thei ding cha. Mali si dan kum dan chu naote Mili in ahung bol jel a. Ama ajen tung tang thu in. Achanu Mili in aman hung gen le tel ama chu asun a jat a. Apunga um mai anaonu David toh hi a. Kei chu en jong ka en ngam sia. Anol ma ka chu uva. Ning a ho te jong. Atung lam te koima ho kithei lou ma. Anol ma kei um ki ve pang. Anaote, asun ajan a kei ve a, koi in, anao Mili kong kou dinga, aman, ajen dan le, a doctor keu pi te, tu vel, a vel aman gen van, ka kipah hi, mipi jat te in, kou bang mo lou hin a loi jong, mipi hi jat pi hi, hung kikhom a, Tuni a buai lai bang lai chilou a, palsat a hi teng nga cha nang chu mipi teng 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 le, a tu pa te le, ve tu tu bang pai te tunga kipa thu kong gen hi. Chun ka tanu Mili in ko vang e, a sot ang chi da mai un la mo. Amasapen in hi, tuni gam hicha buaina tunga mo. Mi jat ten. Tunia ka u vang dia. Nang na pen kipa thu kong gen masa. Ka u anatna hi tamkim in ken gen leng ka pan khu atamjo ang gen ta mo. Ama natna hile, tua ei loi in igen kua bua, khosi lut ichi pen khu English in meningitis akichi uva mo. Meningitis ahile hia i konga tui um pen hin tua i brain a mo. Ang tuam pen khu infection hung hin hu pen ama a immunity a low jia hin hute khu a brain sung hi asukha. Humi a dia damdoi ang piau le a damdoi pen khu ama a ha lou to hile hicha, a mit a nerve teng khu jong ang sukha mo, ang sukhan a nerve teng khu hung dry chi di mo. Huchi hung hin le. Humi jia khu ama a hat lou to, a damdoi a hat to ang hile khu. Olo la a tahsa teng jong ama jong ha no lou hia mo. In hua ning kum masa in hi September last week in hospital a pen kang discharge uva, discharge a jong khi doctor ten jong khi hichi huchi chi jong ang gen sia mo. Kei ken jong ka dong va te non sia, kei jong hi nurse khat ka hi chang a hi bang ta ne khat hi, ama a prognosis di khu ka hisap thei a mo. Khu pen khu Kou jong hi bangma jong adih, asiang a gen le kou jong hi mo. Hitan tu tan tun kum 2023 tan a jong ang dampi dia jong ka gingta lou hi ba mo kou jong khu. Ahivang a khu jong hi aman hi tutan in ang dampi a. Humi kang etkolna process a aman bangma thei sile jong hi adam un mama chi ka thei nau hi an ne sile jong hi damdoi akipia le hi aval thei a mo. An tui ipia phat phat jong asiat khiat mo. Ahivanga hi ol ol a kou jong hi pan thei bangin kang pang uva, jan chang a jong hi ang subuai va te siva kou a enkol tu te a te a khu. Ahiva kou man ka mo laupi jeh uva hu jeh kou jong hi cha jan ka ha meu hi a mo. Ama ang ham thei, an ang ne thei, an ang um a mo, kou jong ging tak louvin mi ang i veng ten jong atam jon jong athei ta diu a mo. An ang ham thei in, an hung ne thei in, mi ti bang houpi thei in, en bang bang ma. Hichi tan a ham jong ham nom lou dia jong ka koi nom, ham dia jong ka koi nom lou lai ta uva tua aman ang ham a, aman kou hi ang le cheer up a mo. Kou tu, kou koma hi chiam nei gen in ama anui kha kha jel a kou bang hi ama thei lou kal a jong hi mittui luang kom in hi ka en jel uva anui ka mu mei mei le jong hi kou a dia hi mo. Ka kipah dan u khu chu kouma kinep dan jong hi tuan louvin, kouma kinepna khel chi di tai. Himi tuka hi aman hi kou hi ang subuai louvin, tunia jong ang veina tungtang hi jan kal ei, i gam u ang buai, hicha ang buai a lockdown bang teng ang um ni hi ama hi ang chau tah tah mo, mi ni bang chu bangma jong na thei lou a ang um hi a. Ning aki, thei sam mo la na. Thu ka gen sam lou to hi le. Ama aki discharge a pat a in a ka etkol sung un hi bangma jong ana, adam lou sia hicha khat vei vei hi tang mei mei, chi mei mei ahi a. Hile jong hi tutung hi akhat veina chi thei ahi a. Himi akhat veina ang vat pen khu hi le ang kipat tunga hi aman jong hi ka overeating hi achia mo ka un jong. Le kou jong hi humi ka pia piau damdoi jong ka pia uva hung dam jel, hung kipan jel hin ei tua lockdown hung kipat ni hi ang huaise mama. Kei jong lo di ka thei louvin hi anga hi pharmacy PP te koma hi ka va tai phei a. Pa damdoi pia thei thei hi ka va la jel a, ka pia mo. Hile jong aman hi ang subuai mama sia. Janin jong hi an ane jo in kou jong hi insung kikhopna ka nei in thumna ka nei khom uva, ka nei khom jo in hi ama akhat sua hi ala khiat urin ama khu tua kal khat vel an hoi diuva ang ne lou hile hat nom lou, aman ang siat khiat jou nom lou mo. Ang siat khiat jou nom louvin kou jong ka nao te hi ka khut u ka so mei uva, aching nang hi khut a pat in kang so khia ka la khia un. Atopna kei ken jong hi a room a gia din ka um lai in hi thakhat in hi ama hi ka khat sua bei ta chin chin. Hua kei jong ho achi a lungmong inge ka cha. Ka pei som in akhut ka lai in temperature a, oxygen saturation ka nget le a normal mama in kei jong hi lungmong tah in ka pei kia a, ka lupna tunga thumna ka nei kia a. Tujan mong mong hi Pathen komin jong ka ngen tapa mo. Tujan mong mong hin Mangpa jingkah hung veng in nan jingkah khovah hoi tah khat hung musah phat in ka chi mai a mo ken jong ho. In ka imu a jingkah lai hi thakhat in hi tui chin angin ka ja. Ho kei jong ka tai phei a. Agei a ka nao baby khu imu, a imu ahi a. Baby koma hi u u nei imutsan mong mong lou ti chi ka chi ma bangin aman jong a imutsan sia. Jingkah ka nu ang tho khia ra hi ka nao jong hi hua ang imu a mo. Ken jong ka subai u sia tui kang pia a, aman jong hi tui ka pia jo in hi tongkhat jo in hi ang tousa u in achia ka tousa. A om vel hi ka ngai le hi a om bing seng seng in ging, a ging ta mo. Ken jong ka gei a um pulse oximeter uva oxygen check na te toh ka la in ka en a, ka et le hi 92 hung um. Ka lung hi mo ta seng seng ken jong ka nao Teresa kom ka han phei a. Kei jong hi ka le tai a, ka tai pon ka nu te la bazar ho. Hua kang kile kit in ka nao Teresa koma hi nana umpi ding a ka chia. Hua ka steam inhalation u khu jong khu nidang a ana pei nom lou tu jingkah la ka mo check le hung pei tha kit a mo. Khu pen toh kang pia pia in ka lung hi thei nom lou ka nu te ka gen pei a hospital a ka pui le hospital lampi a ka pui a jong hi aman jong hi Ana dan khu kisu la lai chi phan ni mo. Na hospital kang tung, casualty kang tung le, ana dan hung kisu no lo. Oxygen a pe lai lai pen khu jong ava on u le khu tong khat pe in mit. Le amon jong a machine a ti khat ang toi kiru mo. Ward a admit di chia. Admit dia ka va pe in, sister nu koma lekha ka va pia a, abanga oxygen a dia kita pen khu, hu pen khu ka mai a, a check in chin, a pei lo jia, mun dang khat a la in a thua kia le khu, pei, ka mit tang ang ka mu, hua ka pei, casualty a ka pei in ka u kang pui to le khu, humi a pei pen khu, ka va tung va khu, ana pei non sia mo. Le amon jong a cylinder pen ang toi khe khet va, a cylinder pen khu, in ka thua va oxygen pen khu, ka thua zo in, tong khat ang pei a, a mit kia, humi a hi kei jong hi ka lungsim a chu. Bange ka thei chi mai di ta. Ina ka um a para mo ka gen u sia ka nu te ka pa te ka nao te koma ka gen u lon sia. Hile jong in khat a nurse khat ani, anei pi nu amun jong ang muang, ang muang sing sing ja ken jong hut. Ka nu te thei lo, ka pa te thei lo in hi. Thil vel a gu in hi ka u thil bang khat ka bol zel a mo, a gu in ka kap vang u ra, ka nu te ka theisah ngam sia. Tu jingkah jong huching hi ka nu te mai in hi ka mittui jong ka luangsah ngam sia. Ka pei to in, amun a hi ka u Chinneu to um u ka hi va, ka u Chinneu to ka um in chin. Ka na, koima um lo jia di, humi jingkah la paran hi ka mittui luang in ka kap jiang a, ka kap le. Bang dia kap na hia, nang pen pen, a nurse pen pen, ang chin hi ken nong hi, ka ki control so ma hi nang ka hi thei sia mo, i u khat ahi chang a, ka it mama ka u, chi ni ta hia. Hule, tuni, huta a, humi incident ten kang mun hi, tuni hi, a huchi mai di hi ta hi mo ka cha, ahi vang a, aman hi, tu adam lai hi na jong, adam lo sunga hi na jong hi koima suboi sia, tuni jong hi, jana jong hi koima jong boi man lo mo. Boi man lo in tuni, hichin hi aman jong dam ta in hi. Pa kung a, ana hol dam ta dia. Hujo ka gen mut khat jong hi le kum ning kum masa para khu ka u in kuan, ka u nao teng hi. ZYO a hi le bang bang program hi le LYF pian program tia jong hi ka pang thei ngei si va hi le jong hi mi nang thei sam mama uva. Hujong hi ka kipa mama uva mo ka u nao, ka kihou teng ka gen jel uva. Ka kipa mama uva, ka u hi nang eng tuam si uva hi no. Nang ngaisam nei uva mo. Lampi a ang mu ta phat phat in jong hi na u bang a chi tai, na u bang a chi chin ang dong jel uva. Ka ngaito le hi ka un hi adam lai in hi. Ama hi mi jong houpi siam, kam siam, kei bang lo mo. Mi houpi siam, mi jong athei, mi lung jong en thei tu mi khat ahi a. Ama jal a hi mi tengteng tunia, hung ho tengteng jong hi mo. Ama hi a sociable chi di mo, mi lah a kihel siam mo. Mi to jong kithua siam na jal hi ven ka cha. Tunia hung ho tengteng tunia jong kipa thu kang gen a. Ka u a dia ang thumpi a tu tana jong hi. Ka u a damlou a pat in hi mi ka ja jep jep a. Ka insung kikhopna ka nei chang in kang thei jing u ang chi te tengteng tunia jong hi Mangpan. Nouma tunia, nouma le na insung u jong hung gua jo ta hen lang. Gen siam lou ta gen sao kha le hi, mi tengteng in thei siam le chin ngaidam jong kang ngen kipa in. Kin thei tan, gel lou thei tan, atom kim lam in ken, in top kang la ding a. Tunia in neite in a, in te hun a kei kang din na ahile, ka pu teu, pu ni, a le suan, neite to ka hi uva. Tua chin na pai to vin, tuni tan in, ken nai lou vin. Inte hina kila to jeng ka hi u chi hi, ka hina tungtawn kang su ka hi ding a. Tua le, tunin, khovel a i chi dia ima, mihing te a ding a, sina chi tuam tuam tam in, atangpi a, BP stroke i chi, sina hat mama, a um a, atam jo te tuam in si. Tua mi a site hi etkol dan le, don dan le, get dan te get di um lou. Um le pu, kikol dan te, Genthei umlou a sina ahi. Tunin ka tanu u Vangneikim hi asina tungtawn a apa le anao a pansan, etkol dan le kep dan te kimtah in ama a, akum kai a ana kep dan teu ngaikhe thei a, lelam khat a ingaito chiang in ka tanu Vangneikim hi hoitah a kep, hoitah a jun, hoitah a etkol a si ahi jeh in, si hampha kamu a, tulai in kam kisan man lou, damsel tang khat jong peh man lou, tui jong tul man lou, hiche dia isina toh i et chiang in tuni ka tanu Vangneikim sina hi si hampha tah a etkol hoitah a kep ahi ti hi unau paikhom mipi ten lungkimna chet toh atanchin ngaikhe dingin ngaikhe a, jakhe a, lungkimhoi kasah thu kahin gen ahi a. Tunin mipi hung paikhom te kahin et chiang in, jen le vei a lungdam hoi mama mai, pah hoi mama mai ahi ti hi. Tunin natung uva inneiten kipana lienpi kanei uva, lungdamna lienpi kanei uva, nang dapi dan, nang kapi dan te kamu chiang in, inneite a ding lhamonna ching ahi. Note jal a lhamonna tang kahi u. Hitan chiang a kahung kang jou ding uva, bai hei ma, get ching la, get akitasam mi hi natol a um ngei ding a, mimal a koima chibai jong kipe jou lou, tu thusa ma jong welcome jong kibol jou lou, hina tungtawn a mi hi nakal a, aching lou te kingaisiam ding, avat te kisuhdimsah ding, aching a kipomsah ding ti hi. Tunin tung uva kipah thu avel a gen in, tung uva khan le kan thu jona ahi. Hitan chiang a inneiten kahung kajou diu, kipah um. Ale, hitia kipan in, eite, mipi te, hung paikhom te ja dinga poimo tengteng ngaikhe jou tauva. Hat lam toh kisai sung jong hi sim uva, bangteng le jong Pathen phatna dingin la khat sa dinga, tua jou chiang in, lhamon thugen ding pan hung nang jat ding hi banin, labupi toh kha jen jen uve. Mangvat tam katua te laiya genthei tah a kalen lai in hiche Pathen phatna dingin sa dinga, tua jou chiang in, Pastor pan hung kei kagen kia ngai non louvin, kagen kia ngai non, Pastor pan hung jaban tua mi khu Pathen phatna dingin sa uve. Masapen in, mihingte ibol theilou, mihingte khut a um hetlou sina le hinna hi Pathen khut a um ahina a, tuni in insung miten Kimneo dam ding deiyin, insung miten Kimneo adam theina ding ahi kha le chi in pan la thei topa ala nouva jong, mihing in hina ding kithei nawnlou in Pathen in akamchiam, Pathen in ana thugensa, tuni in Kimneo tunga sina ahung tunga, tua mi sina jeh in Kimneo atahsa hi leiya kisiam, leima a suak kia dinga tahsa sina huna ama i le ngai. Tunia insung mite dapi, kapi, sunpi dinga hing kalsuan. Anaiya kipan nei jong, agamla kipan nei jong, hat tuam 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 te lah a kipan nei u jongin, tunin MELC Lamka Division si le tangin, nou teng teng ken jong, Jesu min toh nabonun chibai kabunan kakhut jel lamkang tung masa hi. Ahilouleh, mihing hinna hi, pumkhat, dahkal ahilouleh, ni 10 ahilouleh, ni 21, belap thei ding hileh, ina belap ding dan u tuni in. Ahilouleh, ei thuneina khat hileh, ei suhhing thei khat hileh, tunia sisah huai mama lou, sil hina le, kagensa bangin, sina le hinna tunga mihingte thuneina chen vom chia khat chu aum sih a. Kasam akanga, avom theina dingin damdoi chop ahi a, Pathen siam hi kisulamdang jou lou ahi a. Tua chima bangin tunin tami sina hi Pasian in mihingte dingin khatvei si guatsa ahi chia, ana kamchiam, i sanggamnu, i tanu tunga tung ahina a, date kidapia, kate kikapia, Pasian phatna late sa a khat le khat hi i kihenep tu ahi, tunia ei kingtute bol ding lom mong bol ihina a, tami sina tungtonin Pasian in i lah a thupina pahtoina hing tang hen la. Tunia da le kap a, a sunpi, a lainatpi, a kapite tunga jong Pasian lhamonna noute tunga hing um ta hen la. La phuatun leitung hinkho khu khatveivei nopna, khatveivei chiang le lah senel gam bang ti hi ana phuah hi lungsim a um a. Tulai tah i kon i dinmun u, tulai tah i Lamka dinmun u, tulai tah i Manipur dinmun u hi ngaito leu chin, hun khat lai in jong nuam ma hi ven. Mo, hun khat lai jong na nop ngel ma hi ven Lamka. Miten Switzerland, India a dinga Switzerland um Manipur ang chi sau tuni in a Switzerland vot chi a. Khatvei lai in jong nuam ma hi a, i hinkho. Ahilou le tunin chu senel gam bang. Senel gam i chi chiang le chimona gam, beidotna gam, gamgo gam, tui umlouna satna muna khatveivei mihingte i hinkhoa i nungta jel u ahi chi a ngensah a. Khatveivei nopna, khatveivei senel gam bangin, chimo, beidongin, damlou jongkhalin, khatveivei lamet bei kisa in chin hi la phuatun ana gen bangin, tunin insung mite chau hilou, i khokim, i khopam a beidong kisa a, china ding theilou a um bang jeh a khat hi i gam dinmun dia in jong um ding ka ngaito a. Hileh jong tua mite gen dinga kalsuan eisei a, tuni in khovel hi beidotna gam ahi. Khovel hi sina gam ahi. Khovel hi damlouna, sina, kana le lungkham mangbatna gam ahi. Khovel hi senel gam, gamgo ahi toh kibanga nungta ihi laiyin, hichi bang gam a um nalai, khualjin nalai ihi chiangin, Pasian in eite a dinga ana siam van gam tung nai tadi lou i chiangin, van mite chu ihi a, mi piangthak himhim khu van mite kihi mai a. Khatvei chiang eite jong van mite ngen ihiuva, i piangthah chiang le apiangthah lou te vang ahilou ahi mai. Jesu Christ gingta a, Jesu Christ a hinna nei tahtah te chu van mite ihiuva, van mite leitunga khosa phot ihiuva. Hi leitung i khosahna pen hi senel gam bang ahi a, natna gam ahi a, sina gam ahi a, lungkham mangbatna gam ahi a, beidonna toh khotun theina gam tahsa dinga, tua mi gam a lengte ihi laiyin, tunia i gen u chu bang dang ahi sia, Jesu chia vau hi. Hi khovel senel gam a i len laiyin, hi khovel beidonna gam le chimona damlouna gam, beidon toh khona gam a i ten laiyin, i insung mi in, tunin eima mimal in, i gam i nam in, Jesu chial in, ama toh jokhom lei, tami boina tengteng tunga thunei, tami senel gam tunga thunei. Mai koi jong tana mo. An si mo. Himi tengteng, tami khovel senel gam, lungkham mangbatna, genthei hamsatna tengteng tunga athunei agol joupa, Jesu chial vau hi chi tunia, tomno khat a i gen ding ahi. Sot gen som khol lou ihi. I boi veng vung toh, i kimpam boi toh. Hoi hoi a, bang bang e, pi khat in ang noh le, tulai hi, lungsim thomhauna ngen in kidim a, kei jong kahi a, mi jong ahi ding ka ngaito a. Koi pastor umlou, duty ding kahi uva, kou loi jong hi. Kei kigin in ta kahi. Da 7 a pat, 11 kikal a han mo nang peu le nang mu thei uhi. Dah 7 pat 11 tan kei group gup na te kahi a. Hiche veng bung kom kal a kikhosa ahi a. Humi ni hi pastor ni duty khom ni kahi uva, kei toh ELC te pastor pa. Thakhat thua duty khom ni kahi uva. Ajing chiang in Upa Lianding jong ding ahi a. Lama jong sermon kin bol mai te hi. Ngai u lut. Tunin hi sanggamnu Kimneo hi khanglai chairman kahi lai a kipat in hi colony a kum tamtah hi kana kijui kha uva. Insung mite gen ma bangin mi pol nuam ahi a, nuimai ahi a, yes man mama, no, i chi ngai khol lou, hoi asah na le atangka pe mi khat ahi a, angai huai a, ken jong hi kum tamtah kana kithuahpi le khanglai na kana sep khompi te lah a, Pathen gam na kana sem khompi te lah a khat ahi a, ngai huai kasa, keima mimal tah in jong insung miten jong a-it uva, angai uva, havat huai mama ding ka ngaito a. Huai tenga, khatvei lama unaopa Thilunthang si ni, ajing ni kei amun thugen na gen dinga, huan ding kahi a. Humi ni tah kamang kang gen momo de, ama kong kagen ni tah hi. Humi ni tah jing chang ka thugen ding banga do chi ka ngaito lai tah in hi ka imu a. Ka imut le kamang ko tah ahi lou e. Pastor pan amang akin tah sil la. Ka kin tah hi lou in kan gen ni mei mei lou ka. Humi jan kamang a hi kaji. Tua kaji. Tua kaji chi adang chu nei sa. Adang nei koi ngol che. Ka loinu hi pasal khat in na dei mo. Pasal khat in ngen jel. Ngen jel mo. Ka pia bang kilo da. Ei sang a la lian jo. Ei sang a la melhoi jo. Kua khat pa. Kei a melhoi lou chu i tua lou mo. Kei sang a la hoi jo. Kei sang a lian jo. Kei sang a pil jo. Kei sang a hao jo pi khat dei mo. Ka dei bang kilo e da. Ka lungkham dan dan, ka lungkham dan dan. Ka lungkham seng seng in tua. Nao ni bang kinei ta tua, pasal dang nei lom lom ni ti ka ngaito le, ka khosa kai gen. Ka khat lo, jang. Ka gen ut bai chai le. Tunin, insung miten, a-it mama uve. Asisan, anu apa sisan, asanggam te alaigui jong. Tua um non lou dingin Pathen konga pei chu havat huai mama ka china khu. Ka havat va mai ve kaji midang khut a um ding ka ti chu ka havat mama. Da mama. Ka bol thei la bangma um lou. Tua mi toh hinna sina kana te kha jeh ka ngen kha e. Atah tah chu yo yo. Ka mang a khu. Ui, tu nong ka in lom e. Pasal nei lou e. Nao te to e. Tuni thupi hi Easter Sunday message a khu. Easter Sunday message ti hi tulai tah dinmun kati a. Sina tua te a ding ahi jongin, sina tua lou tunia, i lungkham mang banga, kangvai lah a duty a, hoi hoi a, veng sunga duty a, china ding thei lou te a dinga jong applicable thei ding khat, ngaituana khat kanei a. Tua mi ijang thei ding uva ima, isang thei ding uva ima, phatuam tah in ijang thei ding uva ima, chi hi lunggelna toh hun sao het lou khat jang khom ding kisa hi. Luke bung 24na sung ahi a, itheisau ahi. Emau lampia Jesu kilahna a khu. Emau lampia Jesu mi nite tunga ava kilahna thu gen ding ive. Emau lampi dai le thom hao tah a akalsuan mi nite tung tah itheisau ahi. Emau khua kipat in Jerusalem hi agamlat dan tai sagi, mel sagi achi uva. Tua ana pai pasal ni tegel konga Jesu ava kila ahi, chi ave, i thupi. Hile jong amasanga kagen ut aum a. Hi mi ni te kihoulimna bang ahi ahile. Hi pasal ni Emau lampi a pei mi ni te kihoulimna khu ahile bang dang hilouvin, Jesu Christ ahung dampau, ahung dampau kithasah ta. Ahung dampau Rome sepai ten thasah tau. Ahile anungjuite bangchi thomhao, anungjuite mangbang, lungkham, beidong kisa mo. Beidong kisa, lungkham, mangbang a chena ding theilou a, belam, apu umlou a, jotna ding theilou a, ut bang banga taija a, gingtu te aum lai un, chena ding theilou a aum u thu, amau tegel ave kihoulim. Jerusalem a siltung a khu. Jerusalem a gingtute lungkham mangbang ajeh pen, alhun dampau, a leader pau, ahilouleh alamkai pau, kumpi leng dinga ana lamet pau, kithasah ta. Chena ding theilou a, anungjuite mun khat a kibu ahi mo, tai le le cha lungkham mangbang a um thu pen, hi mi ni te kihou hou, chi ve. Ahile tua mi mun a, Jesu in agen, ni thum ni chiangin hing thou tasih le bang isuah diu ahi. Ni thum ni chiangin sina pan hing thou kit ta mo sih le, tunia taija te bang isuah ta ding uve. Tunia lametna neilou lou a, i umna kibu a, i lu thol thol na a tai teng bang isuah ta ding uve chia, akihoulim u ave. Hi mi ni te. Amau lungpatauna chu Jesu in ni thum jou chiangin a ni thum ni in kathou kit ding ahi chi pen hi athei uva, hinale ahung thou kit tahtah ding o. Ahilouleh midang te bangin ahung sisuah in ahung um kha ding o chi jao a linga Jerusalem a gingtu bangja e khat hi chena ding theilou a, lau le jao le ling koma um u ana hi ahi. Humi hun lai, huchi bang hun lai tah khu, ani thum ni ahung tung ta, chi ve. Ani thum ni ahung tun tah chiangin ajingkal matah in bangchi, hana jing ho pol, ei, vansol siangte kamu achi pol, Jesu thou kit ta chi pol, thuchian thei chet la umlou chin athang veng vung a chi ve. Mi gen le ei toh kibang mo le. Khatvei nia Kangvai buai lai tah a. Eimi sepai te toh, eimi police te toh, Meitei police te kikap ta chi pol. Adon don kithang veng vung, kithom hao mama. Hichi banga thu kithang veng vung, Jerusalem khua hi thom hao tah a um lai in, Jesu athou kit ta achi pol aum a, kou a soltah te, vansoltah te kamu achi pol aum a, Jesu athou kit ta hi, ken kamu hi, hana vaho kahiu chi, akithang veng vung lai tah a, thil lamdang atung khat a ken kana thei chu, hi mi ni te houlimna khu, alai lou a amau tegel theilou kal in, pasal khat in apha a. Tua mi pasal pan amau te kijoh khompi a, ahoulim teu angai a, abuaina teng teng u. Jesu athou kit ding o, thou kit sih le bang achi ding o, ahile tua le gingtu te bang achi ta ding, ima ban ding bang adi o, chia lungkham a apei a kihoulimna teng teng u, alungkhamna abuaina teng teng, abeidotna teng teng u, amun mama a Jesu in suhvengsah ahi chih Laisiangthou sunga um a, Pathian min kaphat ahi. Tunin insung buaina, tunin idalna, ikanna, tunin ikhotang buaina pi, igam buaina pi khu, keihatna a suhveng thei ding hilouvin, eite lah a Pathian ahung kilah phot phot ahile ijo ding. Insunga dana jong, insunga dana kana ichi te jong mo, lungkhamna, beidonna teng teng jong, tunin Jesu insunga aten ngei ngei le, hite ajou la ding Jesu hilou ahi. Tunin ikhotang buaina teng teng ngaito leu chin, ei lama Jesu apan le koi ading jou ding Rome a? Eite toh Pathen i umkhom le koi a i masanga ding jou ding? Ada voi mama, kang gen o, i veng te i tel kha voi. A tel kham le va koi kianga lei ka chia. Bang dinga huam, mi van teng na va lau la. Galvan a ve galvan. Kei chu ngaisiam lou. Valam va koi mai un. Pathen gol jong na tang jo vau. Ken chu ka ngaito ve. Ai khua khu a kanin silphual khat a va la jia golel chi. I thei sau ve, i Christian a thei pumpum a bang nei va lau la. I thei u ve. He pi ten va koi kia mai ve uva. Ka chi nga ba ve ken. Tua mite sangin eite lama Pathen hing pangai le, i gam dinmun jong a suveng thei Pathen ahi. Tunia ni dana i kana, Kimneo tunga a it a ngai a da insung mite henem thei ding khu Jesu ahi lou le, ei teng pei jou cheng le amau thom hau tho tho ding. Ahin Jesu tami sunga ang uma, amau ten a chial pou le, a um dinga, a mansa Jesu a um dinga, tuni lungkhamna, dana kana teng teng jong hi Jesun pu a mangsah ding ahi. Tuana mikhual te Jesu a pei lai, amau tigel a pei lai un, mikhual khat Jesu in amau te a pha a. Bangkim a hilchian sah ta a che. Bangkim a hilchian a. A thugen te a kipat in, tua mi Jesun a thugen te a kipat in amau tigel bang chi, lungna vatah le lungmuanna bukim a nei u hi che. Jesu toh a jo khom te, Jesu a nei mite, Jesu toh a teng khom mite, Jesu toh a kihoulim mite, Jesu toh a hinkhoa a jang khom mite, lungna vahna le lungmuanna dihtah khu a tang ding u ahi chi hi tamite ni a kipat in a boina teng teng u Jesu a thugen maimai in suveng ahi ta chi hi Laisiangthou in hil ahi. Hia, i dei khat a um a. Amau tigel ba gen chai le, ka kung ua tam mai ta ve o. Nitah lam ahi ta hi a, ni jong tum ding ahi ta hi a chi ua. Tua chin a kung ua um dingin khua a a lut tau hi. Mangpan thu i gen tan chen gol jol sai la. Thupi ka sa a. Nitah lam, ni khua mial ding ta, ni tum ding ta. Kou kung a tam mai ven a chi chiang in Jesu pei sua lou in amau te toh um khom ding in khua in a lut ta. Nitah lam hita. Ni jong tum ding hita. Chia ve ken ka dei. Nitah lam hita. Khua mial ding hita. Ni jong tum ding hita. Khua jong vah ding hita china lai ni. Mo le. Himi muna khatna i thei dinga ka ngaito khat a um a. Jesu umna a khua a vah a, kimkhua jing ngailou ahi manin. Mo, Jesu a umna muna i boina, i jaona, i mangbatna, aman a hilchian dinga, tua tengteng hin suvang dinga, mialna le jong Jesu a umna muna vahna um ahi manin, Jesu a chial dingin, Jesu i hinna a a thunei dingin, tuni in lungsim khensatna nei lei u duai ka sa ahi a. Ahile tuni nang gingtu, kei jong, nang jong, thomhaona le boina muna, ahilou le dana lungkhamna kana muna i um kha ta ei. I um kha chiat in ka ngaito ahi. Tua mi hun chiangin bang muna i tai e, hoi a i tai e. I gen u chu, Jesu chial in, nang hing panpi dingin, nang hing umpi dingin, na boina tengteng suveng dingin, na lungkhamna tengteng ahung puahpi dingin, na geiya mansa in a um gige a, na chial louna, i chial lou jia, na chial lou jia hi bou ahi. A chial mite aman nial ngai lou ahi ti hi lungsim a thei leu doi kasa e. Nitah lam hita, ni tum ding hita, khua vah ding hita. En vale. Tomno khat in ngaito diu a. I khovel en ve uva le. Jesu in, jani jingkah ka en a, Laisiangthou ka phen a, hun nukhia, Jesu in ati chi mo, Matthew, bung 26, am 24 mo, thei chin nang sia. Hun nukhia, nitah lam hita ve tuni. Tukum khu, nitah lam hita hi. Ni tum deh deh ta ve, khovel bei deh deh ta hi. Mo, Jesu hing kum deh deh ta, khua vah deh deh ta hi. Semkim jong in kithei uve. Pastor te, upa te, missionary te, sona pa te, sona nu te. Insung kepna a, i hattuam kepna a, Lhagao lam mopohna i nei tengteng u hi Jesu masanga, Jesu in, Sam ha min gen ni chile, "Well done, my boy." Chi ding khop in, Pathen gamna i sepna, Lhagao lam mopohna a, sem bukim in i kithei ta e. Nang sona nu sona pa, na insung etkolna a bukim in na kithei ta e. Ajeh pen, nitah lam hita, ni tum ding hita hi. Khua vah ding hita, Jesu hing pei deh deh hita hi. Hing pei cheng le ama maito ngei ngei ding i chiang in. I Lhagao lam mopohna tengteng i jou ve ta e. Ngansia a i umna tengteng semsuah jou in na kithei ta e. Ani na a. Ni mual a tum ding hita. Ni mual a tum ding hita. Jesu in athugen te aban ban a tangtung ta. Hun nukhia. End times. Eite lah i bonpi in, hun dam in kium siang nailou. Ngaito hoi kasa hi ken. Insung teu lah, hun dang sangin buai jo ta. Hi hun top kon a, Pastor, Doctor Dongthong in, i hattuam teu lah, nupi ching bang, numei ching bang chi. Bai gen u na de le. Nupi ching ten ta nei thei lou. I hattuam a ga suah um ta lou. Silhoi mu ding um ta lou. Siltha mu ding um ta lou, aching hattuam ngen hita. Hi hun top kon a, ngaito ding a, hoi mama ahi a. Tua chiang le, tomna ngaito ding hi. I gam, i nam lah, buai gop ta. I hun in lah, en lei nitah lam hita ngal mo, ni tum kon hita, khua jong vah deh deh ta a. Tunin i Lhagao lam mopohna te lah, sepsuah lou pi a um nalai. Mo, eima mimal jong lah, hun damna kichian ta. Kei sileng vangam tung ding hi, i bona kichi thei ngam nailou lai. Insung te buai deu deu ta. I hattuam lah nupi ching banga, ga suah ding nei non lou, Lhagao ga ding mu ding um non lou, atuam tuam. Angai ngai. Kikhel non lou. Angai ngai hi mai. Kikhelna khat jong um non lou. Silhoi silpha kikhelna um lou. Angai ngai toh numei ching banga um den ta. I gam i nam in buai gop ta hi. Ahile tunin atopna ka dei chu bang dang hi si e, naute. Hi, Emau lampi a, apei te gelin. Abuaina tengteng u asuveng thei tu ding. Alungkhamna tengteng u ahilchian thei ding. Amau ten Jesu konga vagen uva. Ka konga tam mai ta ve o. Khua ni tum ding hita, khua mial ding hita. Chin ama achial uva. Achial pau Jesu in peisan louvin, amaute konga um dingin alut a, an ane khom uva, akihoulim khom uva, akihoulimna uva kipat in, hi mi nite buaina tengteng, Alungkhamna tengteng u, adahna tengteng u, amangbatna tengteng u, abeidonna tengteng u, tua mi an aneh khom lai un, Jesu in ahilchian a, asop siang ta a, achi uva, achuveng ta a, lungnuam tah in ahinkhoa ajang u. Ajang mai hilouvin Jerusalem a nuatai kia in, tua mi thu atangkoupi u ahi, ti hi imu a. Tua jeh in tunin, Jesu ichel lou le mangthang kha ding ahi. Jesu ichel lou le mangthang kha ding ahi. Tam khovel hi dahna gam ahi a, igensa ma bangin mangbatna gam ahi a, jaona gam ahi a, thuahna gam ahi a, boina gam jong ahi a, mo. Tami tengteng tunga athunei, tami tengteng ajou, Jesu chel in ama toh joh khom le. Tunin ida ikanna ten jong aman ahung puapi le ipuah jou ding, ithuah jou ding ahi, ti kagen u na, mimal in, tunin, insung in, tunin ihat tuam in, inam in, Jesu toh joh khom som in. Lungmuanna le lhamuanna, ahilou le, kipana le lungnopna bukim, Jesu a um ahi manin, gualjona Jesu a um ahi manin, thilbang kima hi tunin, hi mi nite bangin, ina teng dingin, eima toh an ne khom dingin, Jesu chel le, iboina, idana, ikana tengteng hi, aman po jou mama ahi. Aman suveng jou mama ahi. Aman hing hilchian thei mama ahi, ti toh tunin, tomno khat in hi, lhamuanna, u kigen khom le ti hi, Pathen min jal a, kichelna idinga Mangpan, tomkim igen te tan chia dingin athah in gon in josah tahen lang. Conductor hun pe vangin, man hoi asa bangin, sai to tahen le. Tua, hanlam thu bang mai ja sua, ichi, achi, achi hi bang um nai lou hi na, Pathen panna dingin lai sa ding a. Hiding ngaina lei jong, ko tang thei mai sia, mo koi thei jong ai sia, Pathen kamsiam, mihem tahsa khu leiset a kia dinga, mi teitei ngai ding ahi manin, tuin, lhalama vui liam dingin keiman, lhakhetna le, umna, nei dinga, cheng le bana, ol ol in, pang to bawi, hi, kijah sa hen la. Mangpa geldoh khomin ken tunin, i sanggamnu, i tanu, Vangneikim, Kimneo, hi, tami khovel a, kum 35 hun ajah nua in, Pathen kammal in ana gen, mihingte ding khatvei si votsa ti pen hi ama tunga ahung tun tah toh kiton in, tuin, Pathen kammal ma in, mihingte khu leiya kisiam ahi a, leiya suhkeh ding ti ahina toh kiton in, lei asuahkehna ding hanmun a vui dingin le i Mangpa Jesu Christ a mi siangthoute la a pei kit chianga ana lamdotna ding hanmun a vui liam dingin, tami a insunga kipanin, atenna insunga kipanin, keima Reverend Craftsman Khovin, Pa toh, Tapa toh, Lhagao Siangthou minin kahin khet tahi. Mangpan thupina chang tahen. Umna tom kimin nei vai. Pa Pathen, nangman na Laisiangthou a nang nahil, mihingte dingin khatvei si kuatsa ahi, tia na kammal tunin ka sanggamnu Kimneo tunga. Tua mai hilouvin Pa Pathen, mihing tahsa pen leiya pat a siam ahi a, lei suahkeh ding nachi a. Tua mi lei asuahkehna ding hanmun a vui liam dinga, na min siangthou suanga ka hatkhiat thei tah man un, van Pathen, na min phat in na tung u nuamthu kipah thu ka gen jo hi. Nangman amaute mapui a umpi dingin na hepina na phatthei na ka thum jo hi. Atanu asanggamnu ngaiya Pa Pathen, lukun kun den louva, Mangpa kihalsah a, nangma hoina amu johna ding u le, na hehnepna thupi tah mai atan theina ding un, tuhun mama kipat in na Lhagao Siangthou in tami insung mite mimal khat chet ve in kalsonpi tah in chin hepina na phatthei na ka thumsah kei jo hi. Tami mun pat in Pa Pathen, nangma min suanga ka hatkhiat u aluang dapcha hi hanmun a vui dingin hing pokhe ding hi um. Lamkal tuikal a buai theina, accident theina, hing sunong kai thei, migiloute ahi jongin, huisia guasia te um het louva, lam kilom tah a Pa Pathen, hanmun a aluang dapsa ka koikhiat masang cheh un, nang na tate hing humbit nalai le chit chin jong na hepina ka thum u hi. Hanmun a tami vaikon sempina asem ding Pastor Jondal jong umpi in, sepkhel bolkhel te um het louva, kilom tah le Pa Pathen, na min thupina a thilbang kim jo ahi theina dingin, tamdan chiang a nang puina te jeh a kipah thu gen in le, maban a tami vaikon toh kisai a ka nei nalai hun teng teng a nangma na thupina toh hing kol jopi a, hing jopi ding dei in, Mangpa Jesu min a ka thum u hi. Amen. Hanmun a Ama hun nukhia jang thei hi manin Mangpan thupina tang masa ta hen len. Laisiangthou hin sim vang le. Leivui ahina banga ahin kipatna lei anua kia dinga, tua le Hagao khu apepa Pasian konga akia kia ding hi. Mangpan athu gualjol ta hen len. Tam leitung i khualjinna khu i kumton mun ding hilou a, i khualjinna gam u ahi ma bangin i unaunu u Kimneu khu akumton a mun, akumton mun lama latou khu Pasian in phasa in aman tuni in alatou ta ahi. Tuin aluang leiya siam khu leima a kile kia ding le misi tho kia nga, misi tho kia na nga dingin tami hankhu sunga keima pastor in Pa Pasian, Tapa Pasian le Hagao Siangthou Pasian minin kavui ta ahi. Mangpan thupina tang ta hen. Amen. Mangpha hau ding le thum khiat thei vanin thumna kahung nei dinga, thumna nei jou chia gualjolna nei dingin tua mi i hung jona hung ta ding ahi. Le, Pasian masanga thumna nei vau ile. Van le lei siama, tua le koute, ama le lim le mel suna hung siama, Hagao hinna hu hung ha khuma, nangma lim le mel suna hung siam Pasian, nangma nahi manin na konga kipa thu kahin gen masa u ahi. Na Laisiangthou in ana gen na thu tutanin Pa Pasian khat jong pelhem louva, nichinin hung tangtung jelin, tunin jong kouma mihing in kadei thu hilou, tua le katel thu jong hilouvin, nangma vaiguante hung tangtungin, nunga Kimneu sotpi a kipat a Pa Pasian natna te ana thuana a, tunin Pa Pasian nangma program tungtonin, mihingte dana a leitung hinkhoa beita a, tunia hi han muna nangma min louva, Pa Pasian lei asuana ding mun, tua le nangma hung pei kiana ding ngana muna, vui liam thei a ka um manun na konga kipa thu kahin gen masa hi. Tun mihing in Pa Pasian sina le natna teng tung chiangun thua hahsa kasa uva, Pa Pasian tua mi a kouma mihing in kipia thei le bol thei neilou kahi manun, na thugou sia Pa Pasian na nutsia na nuajuite konga hamuantu kahin sol ding hi nana chi tunin, in neite tunga Pa Pasian hamuanna mu theilou hung tung tahen len, tahsa lama manna khu Hagao lama punna hing hi tahen len, tua bana Hagao lam gualjolna katan nau hing hisah tan chin kahin thum hi. Gualjolna. Tuin misi le mihing tunga thunei i Pa Pasian le sina jouva thoukia i Mangpa Jesu konga thupina te, patoina te, lalna te khuhsah in um hen lang. Hing le dama um nalaite konga Pa Pasian itna, i Mangpa Jesu Christ lungsiatna le Hagao Siangthou hamuanna nabon'uva tunga tu le tangtonin hing um tahen. Amen. Tun ZYO te nahun u la tao le hoi va e. Nau numei te, hi lama pei tou kit ding mo tia ya tou ding mai lou le. Hi lama ke ngai pei ding. Tia ya. Ha? Ana sa lama pei tou kit ding mo tia pei ding nga di ya mo le. Ka pei kan mo che. Tou mo hang lam che. Hang lama ha di. So ba. Kap si.